Эбээн Бытантай хаан да сылдьыбатах, үктэммэтэх сирим. Билигин миэхэ үрдээн интэриэһинэй. Манна бу улуус бэйэтэ дириҥ историялаах. Былыр-былыргаттан киэн баайы сири хоро Эдьигээни кытта бысаһан, булуннары кытта бысаһан Кэбээдэр дыбааллар уолбугар уонна Дьааҥылар Верхоянскай улуус барыта тулалаан олорор. Онон бу улууһу мин саха эргиир саамай ортото сирсэбиинэтэ уонна центр курдук көрөбүн. Манна бу Верхоянскай хайалара үрдүктэрэ, салгына үчүгэйэ, уута ырааһа. Эбээн Бытантай Саха сирин хотугу эргимтэтигэр Өлүөнэ уонна Дьааҥы өрүстэр икки ардыларыгар тайаан сытар улуус. Оройуон арҕаа өттүн Дьааҥы систэрэ ылан тураллар. Хотугулуу-илин Кулаар систэрэ бааллар. Сирин иэнэ биэһэн икки ыала үс дэһээтэй тыһыынча квадратнай килэмиэтир. Суол-иис өттүнэн тиийэргэ саамай уустук улуус буолар. Ааспыт үйэҕэ сэбиэскэй кэм саҕана Верхоянскай оройуонугар киирэ сылдьыбыта. Онтон 1989 сыллаахтан Үрдүкү Сэбиэт туруоруутунан туспа национальнай Эбээн Бытантай оройуон улуус аатын ылар. Бу оройуоҥҥа билигин барыта 3000 кэриҥэ киһи олорор, саха уонна эбээн дьоно. Баатаҕай Алыыта Саккырыыр кииннээх икки нэһилиэк баар, Кустуур уонна Дьарҕаалаах. Дьиҥ саха ынаҕа ордон хаалбытын манна көрүөххэ, бэлиэтиэххэ сөп. Былыр үс үйэ анараа өттүгэр киин дайдыттан Баатаҕай аҕа ууһа кэлэн олохсуйан, хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи ииттэн-ууһатан үөскэтэн, олорон барбыттара диэн баар, олохтоох көс омук түгэһиир эбээннэрин кытары ыаллаһан. Ол көстүүтүнэн буолар холобур, үрдүк сиргэ таас хонууларыгар чыыстайга табалары кытары сылгы үөрдэрэ тэҥҥэ мэччийэ сылдьаллара. Бастаан көрөргө дьикти көстүү диэххэ сөп. Бу туһунан өссө инникитин көрүөхпүт, билиһиннэриэхпит. Бу түгэй иһирэ түгэс диэн чорос чича Эбэни түгэс диэн чорос чича. Түгэй ирэбэттэрэ диэн бу. Отон баһыттан найбаға дыл, найба бөөлө, булун найба бөөлө дыл олорор. Ол иһин түгэй иһирэй. Ол иһин туоххут гербаат оннук Гербобут ол Чыычаах Түгэс чыычааҕа. Олохтоох дьон түгэһиирдэр сахатыйбыт майгылаах, быһыылаах буолбуттара харахха быраҕыллар, бары сахалыы кэпсэтэллэр. Ил Түмэн депутата аан дойдуга саханы саха дэппит саарыммыт Павел Павлович Пинигин көҕүлээһининэн бу сүүрбэччэ хонуктаах хотугу сис хайалардаах сири-дойдуну көрөөрү, олохтоох көс омук олохторун-дьаһахтарын анаан бэйэ хараҕынан көрө, билсэ уонна эт-хаан өттүнэн айаҥҥа бэйэни тургутан көрөр сыаллаах-соруктаах экспедиция диэн ааттаан Туймаада сириттэн Дьокуускай куораттан Баатаҕай Алыытыгар от ыйын отутус күнүгэр үс буолан кэллибит. Суолбут маршрута киэҥ, үс-түөрт күн квадроциклынан айанныахтаахпыт. Таба ыстаадаларыгар тиийиэхтээхпит, онтон салгыы атынан Дьааҥы сис хайаларын быһан, Эдьигээн кыраныыссатын туораан, Өлүөнэ эбэҕэ тахсыахтаахпыт. Өрүскэ киирэн теплоходунан Дьокуускайга төннүөхтээхпит диэн былаан. Ити барыта этэҥҥэ буоллаҕына, атырдьах ыйын бүтүүтэ экспедициябыт түмүктэниэхтээх. Павел Павлович Саха сирин хоту өттүгэр анаан таас хайалардаах сирдэргэ урут үктэнэ илик буолан бэйэтин эт атаҕынан хааман, дьиэ табатын тутар, иитэр олохтоох дьону кытары алтыһан, дьиҥ көс олохторун көрөр, билсэр санаалаах. истэр соруктаах. Ил Түмэҥҥэ Павел Павлович Пинигин аҕыйах ахсааннаах олохтоох хотугу норуоттар уонна Арктика дьыалаларын кэмитиэттэригэр үлэлэһэр. Кини доҕоро Руслан Дмитриевич Попов Омолойтон тардыылаах бэтэрээн табаһыт, тустууга Сэбиэскэй Союз спордун маастара, Албанияҕа 2011 сыллаахха ыытыллыбыт бэтэрээннэргэ аан дойду чемпионатын иккис призера. Билигин Триумф спорт комплекска тренеринэн үлэлиир. Айаммыт күннэрин устата хайдах суол-иис күүтэрэ, хайдах халлаан турара биллибэт. Дьоммутугар эрэнэн уонна бэйэбитигэр эр санаа ылынан баран, үөрбүччэ-көппүччэ өрө көтөҕүллэн түгэһиир көс омук аартыктарын сэгэтэ аныгы үйэ тэтиминэн тимир аттарга олорон айаҥҥа турунабыт. Экспедиция хаамыытын маршрутун салайан илдьэр киһибитинэн Кустууртан төрүттээх Кочевник диэн ааттаах родовой община тэрийээччитэ, салайааччыта Альберт Александрович Колесов буолар. Бэрт сытыы-хотуу көрүҥнээх уол. Бу техника брата бейт. Маннык техника кэлэ. Маннык техника бар буолан онно. Киэлэйэр була. Лучше техника үлэлэт. Техника элэйдин. Алик, так, биһи бу бүгүн сыалбыт-сорукпут тиийэн хоно иһэрбит ким диэһэри? Дьэ ол тиийэн хонор иһэрбитин ким да билбэт. Айылга бэйэтэ көрдөрүө, ханна иһиттэн хонобут, ханна баара хонуохпут. Иннибитигэр хүрбэ күн баар. Почти. Оннук. Ханна ханна киэһэ тиийэбит онно хонобут. Билигин халлаан хараҥарбат. Тартүөлүк. Руслан, Руслан. Иһиттин да? Истэн Тыйыха привычный буолла. Ханна тиийдин да хонор. Өбүгэстэрбит ыырынан Туойыллык ыйааҕындата Сыдам көлөҕүн мииннэҥин Сэллэрииду Үрүҥтүүн тумана сатыылыы Учуумпуну хаарыйа Ычыкка чыычаах хаҥарбат Утуйбут Күөхтүбэни хаһыҥ бүрүйбүт Сөрүүнтүн уорана налыппыт Ол киэб тараналыы дьэ. Тараналыы дииллэр. Атырга киирэ. Улахан баайы буолааччы ити ирэн эрээх диирэ. Быйыл хайына куйаар. Урудөргө диэри улахан хытааччы. Инне хылгы таптаан турар. Балык баар. Хылгы турар хер. Өрүүкү кэлэр. Тарыҥ оҥостоллор. Бэйэтэ аттаахпын гынан баран ити оҕолорун дьаһдьаллар. Акка олорботоҕум икки сыл. Тимир көлөннөн сылдьыбытым. Былырыын эмиэ маннык тимир көлөөнүнэн сылдьыбытым. Быйыл өссө кредиккэ киирэ-киирэ эбиилынным. Маннык көлө айас үчүгэй олуура дии. Бу билигин бу ыстаадаларга көһөргөҥ үчүгэй. Күүм үлэһиттэрин манан көһөрөллөр били. Маннык куйааска, бырдахтаах куйааска атын мииннэн эрэйдэммэ буолбут. Онно. Урут наараат онно кырдьаҕас саастаах дьон оһоллоноллор даҕаны чүөчэлэрим. Оҕолор чүөчэлэр. Ыытарга сөпчүкки онто аттаннаҕына ити күтүрбүт оҥорор Костя. Ити механиктаах дьабын. Былырыын былырыыны быһа механиктаммыт мин тимин чэй дьабын. Илэмекин хоҕуруу баран кэлбиппит хоҕуруу ыстаадаларга. Матрена Семеновна, Наталья Семеновна курдук хотугу хоһуун хотуттар аргыстаах айаммытын салгыыбыт. Манна даҕатан эттэххэ, хоту тыйыс айылҕалаах, дьэбэр олохтоох сирдэргэ маннык хотун хаһаайкалар баар буоланнар олох куруук салҕанар, барар. Кинилэр төрөөбүт айылҕа, дойду сиэринэн дьаһанан, Хайдахтаах да тыйыс тымныыга үөс тэйиччи сирдэргэ дьоннорун кытары бииргэ сылдьыһан, хонор-өрүүр ордууларын сырдатан, чэбдигирдэн, көрөн-истэн, үйэлэри уҥуордаан кэллэхтэрэ. Күн чиэппэрэ айаннаан, Тэһии балык диэн ааттаах эбэ сиригэр кэлэбит уонна тохтоон сиэр-туом тутуһабыт. Сирдэри аартыктары өттөрбүн диэбит курдук. Айаммыт аартыга арылыннын, этэҥҥэ буолуохтун. Дохсунан арҕаһар Үчүгэй айылҕа дьэ барахсан. Бу ырас дьэҥкир уу курдук, салгын эмиэ уу курдук төрүт. Киһи тыҥата кэҥиир. Ханнык да коронавирус, пандемия диэн манна сыта да суох. Үчүгэй баҕайы киһи. Дохсунар, арҕаһар, тиксиллэр, тэбилик, тэтимҥэ, тэйбэҥниир. Биир күнүҥ аастаҕа айаҥҥа Үс тоҕой кырдалын тобуйар. Капси-капси Бу хоту дойду Дайбалах. Дайбалах диэн Дайбалах, дайбабалык диэн. Найба диэн. Тупсана найба диир. Найба диир. Балар дайба дииллэр. Дайба диэн. Бастакы күммүт айанын аартыга ити курдук хотугу эргимтэ суолун билиһиннэрдэххэ. Квадроцикл Бу аргайдык хааман иһэбит. Экстрим не буолла. Сол хайдах эбитий? Ол үчүгэй төрүт. Айаммыт табыллан иһэр. Аргайдык хааман кэчиктээн баран иһэбит. Бу үрүөнү үрэҕи батан баран иһэбит дии. Үрүө өссө турар. Колеята улахан эбит. Алтан ортолоох массыыналар чоҕутук эттилэр. Дьэ, дьэ, биирдэ, биирдэ. Биирдэ, биирдэ. Бүтэрэн баран кэннибитэ хайааңары. Пустой да. Аман иба болдум манна. Ханна келдим чистой да. Ого. Хайа Хайа быһыгар дии. Хайа быһыгына. Хама чөйгө гежебитес. Билигин мантан үрэххэ киирэбитин манна үрэххэ. Онтон устахпытына. Сис быһаммыт онтон Матрёналаах Наталья тимир көлөлөрүгэр олорон, салайан, ыытан, сылайбаттарын харса суох уу бадараан ортотунан хоруттаран тахсан, айаас аттары мииммит курдук көтүтэн иһэллэрин радийдаах Костяттан хаалсыбаттарын көрө-көрө испитигэр сөҕөбүт эрэ. Оттон маннык кыайгас-хотугас эрэ дьон хоту сиргэ олорор буоллахтара диэн санаа киирэр. Сис ойуурдарын устун бырыы-бадараан нүөл сирдээх үрүйэлэри кыйа кытыытынан, ходуһалары туораан барыта 12 чаас устата айаннаан алта көстөн тахса сири бардыбыт. Түүн ааһыыта Арсыада диэки айаннаан кэлэн хонуктаабыт сирбит аата Өспөх диэн. Манна сылгыһыттар кыстыыр дьиэлэрэ, баазалара турар. Күнүс туран чэй үрүнэн, күөс күөстэнэн, бэркэ тото-хана аһаатыбыт. Баазаҕа кэлэн көрсүбүт киһибит бэрт ис киирбэх санаалаах, кэпсээннээх киһи буолан биэрдэ. Хайа да сир хоту талбыт барабын, кэлэбин, бэйэм баҕарарбынан сылдьар көҥүл боотурбун дэнэр. Көҥүл баты дии атылы. Атты ыратты. Көҥүл баты дии. Оҕо таһыллабын. Нэмэҕэр. Нэмэҕэр. Нэмэҕэр көҥүл батыр. Кэргэним буо. Икки кыыстаахпын. Икки куоракка биги манна кыра кыыман бар. Легенда. Кыдьахтабы. Хас саастааҕый? Ыраттаҕа дии. Уоннаҕа буллады. Оо. Легенда табы. Элбэх квадр үйбүт, элбэх трактор мастыр үйбүт. Туох бу ат. Миэхэ бар маны олоҕо пылаалла. Олоҕо пылаалла. Хабы таптыыр туум. Огынан бар бу аты хамнаата туохта хиппет. Айдаатаҕына. Бардардаҕына. Айдаатаҕына. Атта бары ыстаҥ елле бу. Хаман Көрүөн даҕаны антахана. Тугуна айаны тулуйар дии. Тулуйар баҕабыт. Хагаттара булда. Кустуур сэлиэнньэтиттэн төрүттээх көҥүл киһилиин Эдуард Дмитриевич Гороховтыын билсэн, кэпсэтэн баран, күммүт аллараа түһүүтэ халлаан арыый сойорун саҕана айаҥҥа турунабыт. Өспөх диэн киэҥ алыы ходуһалаах сыһыыга тахсабыт. Ходуһа диэн ааттыыллар. Манна мана оттууллар сайын. Манна уулаах ири илиннэн охсоллор, мунньаллар, кээһэллэр. Хадыһан кылыс от уота. Сергей Михайлович Лукин диэн киһи оттуур, үөр сылгыларын тутан турар кыстатар сирэ. Овай. Тумара устан эрэр. Тумара дии. Дьолоону дьолоону туорук дии. Маны туораан дьолооҥҥо тиийэбит. Тумара этэ. Тумара этэ дии. Таас дьэҥкир уулаах Тумара уонна Дьолоон үрэхтэри туораан, Дьолоон күөл үрүйэҕэ тахсабыт. Ыраахтан дьон оттуу сылдьарын көрөбүт. Попов Василий Васильевич сопхуос урукку чулуу үлэһитэ, чемпион табаһыта, билигин сылгыга көһөн сыспай сиэллээҕи ииттэр, тутар буолбута. Ол кини оттуу сылдьар дииллэр аргыстарбыт. Оттон август атырдьах ыйын бүтүүтэ икки саҥарыгар оттууллар үһү. Онно эрэ бу бары айыра бу. Ол эрэн барыта бу бу курдук. Сирэ дойдута барыта кута курдук дии. Муох уу онно онно барыта ол иһин бу курдук туталлар эбит основаны. Онно отторо буоллаҕына бу курдук айылла үрдүүр уонна кэбиһэллэр бу. Уонна сорох өттө Оччоҕуна итэҕэлэ таһытыйбат, уу курдара ааһа турар уонна манна курдук төһөнү оттообуттарын барытын манна аҕалан курдук кэбиһэн кэбиһэллэр. Эмиэ туһунан үлэ интэриэһинэй. Олох оннук тыыппыт буолар. Ол курдук, айаммыт саҕаланыаҕыттан ыла биһиэхэ барыта дьикти хартыыналар арыллалларын курдук сирдэр, хайалар арыллан иһэллэр. Хас биирдии аартык саҥа суола хатыламмат, кэрэхсэнэр көстүүлэри таһаарар. Привет! Бу Айылҕа бриллианы булан. Бу Чыбахы диэн от бу баар эбит. Кыһын тымныыга даҕаны хагдарыйбат. Маны сиэбит сылгы дьану уойар дииллэр. Истэр этим маннык чыбахы диэни. Ол бу үүнэн турар. Үүнэрин көрбөтөх буолан. Салгыы баран истэхпит аайы оппут-маспыт аччаан, сэдэхсийэн иһэр. Ол аата үөһээ таҕыстар тахсан иһэбит диэн буолар. Өрө тахсан Дьолоон чыыстайыгар үктэннэрэн баран, аара Ленскэй сопхуос иккис нүөмэрдээх стадата тохтообут сиригэр тиийэбит, итии чэй иһэбит. Таба стадаларыгар 30 сыл үлэлээбит уопутта биригэдьиир Петр Николаевич Константиновтыын кэпсэтэбит. Тумара диэн үрэх олоробут бу хайылыыр ирбит маршруткабыт. Тумара баһа дии. Тумара. Бу оскуола оҕолоро бааллар эбит. Хас оҕо баар упсайа? Эттелер да оҕолор. Сакара оҕолор бааллар икки. Үс үс кыра оҕо баар өссө. Үс сааттан. Бу сайыды кэлэллэр бунна. Манна халдьыбыт мураатта отуттан тахса булла бу. Үрэх халдьыбыт. Хас ахсааннаах таба баарый? Тыынчата тахса табыллар. Ханан тураллар билигит? Оо, билигин хонор иddere бардылар. Лабыкта. Хайдах били малайньаҕыт? Үсүгэй кэм. Манна бөрө элбэх хаама кыһын. Күһүн били мантан күһүн халлаан хараҥардаан дьэ кэлэллэр. Уоттаан иҥиннээн костюруматан хайаатын. Бөрөнө элбэх. Хаамай болон Костюруматан дьэ. Маһын талаҕа дуу костюрумаһын. Ууларнараттан тиийэн кэлэбит. Кыһын бурааннан тиэнэбит. Эдде дии. Табаннан тиэнэбит. Майга тиийэбит. Оҕолор тууналлары баһайын устата. Табалыыллар сорохтор. Уон тиэттэртэн ыла хамнастыллар. Тикаралар бэйэбитин кытта Бу маннык холобур базалынан олороҕоччу бу балааккалардан. Маннык хас күн олороҕут примерно? Хаамай уһатаҕына уон хонукча. Холу адда кэлэн хайаан кыра оҕолоох көстөллө аддак. Онно таакка эбит. Нэдиэттэр да аҕыс тоҕус уон хоноҕон. Мэччирэҥмитин уларытан иһэр. Мэччирэҥ Ити өксөйөн кэлбит үрэххитин өксөйөн кэлтибит. Дьолоон үрэҕэ. Испитигэр итии киллэринэн, стада дьонун, оҕолорун көрөн, билсэн, көх-нэм буолан баран, айаммытын салгыыбыт. Дьолоон аартыгынан сиһи быһан дьабдьыга түһэбит, онтон Амкындьа билиригэр тиийэбит. Ол эбэтэр Амкындьа үрэҕин баһыгар Чыыстайга тохтоон турар иккис нүөмэрдээх кочевник родовой община стадатыгар. Арай сарсыарда турбуппутугар балааккаларбытын тула таба бөҕөтө кэлэн сүүрэ-хаама сылдьар. Омос көрдөххө, кэрэкээн хатыламмат түгэн хартыыната диэх курдук. Халлааммыт ып-ыраас, күн да күн. Эргиччи көрдөххө, төгүрүччү хайалар ханан да мас талах үүнэн турара көстүбэт. Анныларынан күөх тэллэх тэлгэммит үрдүк таас хайалар күөннэригэр Элбии-элбэх таба кэлэн турара, элэс-болос көрө-көрө тэйэ сүүрэллэрэ бэрт көстүүдьэ. Барыта бу ыстаада тыһыынчаттан тахса табаны тутан олорор эбит. Аны өссө дьиибэргии көрбүппүт диэн табалар быыстарыгар бары эдэр уолаттар сүүрэ сылдьаллар арай. Табаны маахталаан кэбэҕэстик ылаллар, үөрүйэхтик туттан-хаптан, холкутук дьаһаналлар. Билбиппит баара бу эдэр ыччат көрөр-истэр ыстаадата буолан таҕыста. Саамай аҕа саастаахтара 31-дээх диэтилэр арай. Михаил Васильевич Горохов наставниктара, биригэдьиирдэрэ буолар. Барыта тоҕус үлэһиттээх ыстаада, сэттэ табаһыт, икки чуум үлэһиттэрэ Слепцова Анна Семеновна уонна Голикова Марина Николаевна. Руслан Дмитриевич ас астаан көрдөрүөм диэтэ. Таба быарын иһин сыатыгар суулаан, үтэн, хоторон. Эбээннии олохтоохтук астааһын. Главное бастаан да бутун быарбытын кыратык тустуубут амтан эрэ биэрэ гынаапчы бу тустуубут тамалыыбыт хаамайа бу уонна Оһо үрдүгэр Мээнэ уһурдуу оһо үрдүгэр бэйэтин кэриэрдэ түһэн ылабыт. Күүскэ быһарбаккын, тоойутакана битимиинэ барыта быһан хаалыан иһин, ону кинини таһынан эрэ кыратык кэриэрдэ түһэҕин диэ. Итирин һыатыгар үтүллүбүт таба быара диэн. Эппитин курдук таһан эрэ баардыбыт. Иһэ иһигэ хаалар. Туох баар битэмиинэ иһигэр баар киниэнэ билигин сөп. Ону бу бу көрдөрбүтүм курдук бу көрдүҥ? Бу. Дьаманы билигин дьэ билигин бу основной ингредиеннэрбитин дьэ билигин көр. Билигин бу хилиибитин главное хилиибитин сөп. Бу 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 аҕыныахтаан Өттө Бу ити аҕыныахтаатыбыт бу курдук Сыыйбаатым аккуратно. Туспутун кута түһэн ыллыбыт. Иккиһин быстыбыт аны бу. Бу быһа быһаҕын көр. Быһаларгын дьэ бу. Бу. Бу быспыт сиргинэн баа быарбыт тугуарда. Көрдүҥ бу. Нөмөттөн биэрэҕин. Быһарыыбыт бүтэһик ыстадията. Бу итирин ыата диэн, иһин ыата. Иһин ыатыгар кинини маннык эрийэ тута-тута Һап бу маннык үчүгэй баҕайытык бу көрдүҥ бу иһин сыатыгар уулаатыбыт бу көрдүҥ сыата бурдук уонна эппитин курдук. Буһарарбытын эмиэ халгаабытына киирэн бардыбыт. Да где-то уонча мүнүүтэ. Уоннук буһарбаккын. Кини главное иһи эргитэ сылдьан. Кини главное иһи иһэ главное суоктаах буолуохтаах диэн сүмэһиннээх. Түүс да дьиҥнээх эбэнискэ бүлүүдэ бу. Бу көрдүм. Бу. Уолаттар, баата бүлүүдэ быста диэн буолар. Эбээн омук былыр-былыргыттан таба быарын маннык бэйэтин итирин һыатыгар һуулаан уокка өтөн һиир диэн эптэ. Бу. Дьэ, билигин дегустациялыахпыт. Уу, оһуобай эбит. Бастатан туран тугун хайа амтанын амтанын бэйэтин тугун Аҥардас быар иһии олорор курдук буолбатах. Оннук буолбатах. Бу кини туга бу һыата бэйэтигэр иҥэн хаалбыт эбит ол иһин минньигэс быар гэнпит буолан минньигэс амтаннаах эбит. Уонна үһүс ингредиенэ таба бэйэтин хилиитэ диэн итиннэ баар. Үһүө баар да? Бу һыата да бар. Һыатын кытта иккиэннэрин бу отурду. Буот, бу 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 түөрдүк аһыыр киһи бар. Дьэ. Билигин дьэ, ампын дьаагалаардаҕын бу. Ардубуйашина кочевник иккисine бердастаату. Табааттаабыта хас сыл буолла? Көтөнчө хэтте алтан табал. Ол инне ханан дьүккүн? Ленскэй холкуостары тутааллыбыт мэллигэ дигин обутта. Хэтте биэс сыл тутааттым. Эмиэ табаҕа ийэ. Аа, таба. Очон холобур оскуоланы бүтэриэхиттэн Баста оскуола бүтэриэхиттэн. Оскуоланы бүтэриэхиттэн табаһыттан дьэ булан. Тоҕо дахытан табаһыттан булаанны дигин. Аа, бу бу. Удур. Дьонум бары ийэм аҕам ээм диэбит. Эбэм. Онтон хас хономор көһөҕө татын хирги. Чугаатаҕын неделя болабыт. Бидди хукка. Бииргэ дьэ. Хукка. Бес. Уатаҕа неделя бес тиги олоҕор Билин хаама уккута кэлэн балар. Хаама уккуту. Аа, бибира алыттан өксөйөммүт. Бу атын да импербайыгар хаама уккута кэлэн балар. Өксөйөммүт диэн олата ол андараттан кэлбит. Аллараттан кэлбит. Бу үрэх. Бу үрэх почти ол кипи барар. Бибравиттен оннук айнаабыка бибравсынна. Аа, үрэх бибравит. Када када кэ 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 кэ. Көһүтэ дьакас көстөөх или көһөт холобур. Хаалдаахха үс түү, төрт түү көстөөх. Хаалдаахха. Тэбили бу хара илгантан көс курдуктар этэ. Көстүү, көс күн курдуктар бара бар. Уолаттар хайдахтарый? Уолаттар үчүгэйдэр бааллар. Кинилэр үлэлэринэн олордохпут. Кинилэр хайааннар. Мен просто табайан эрэ биэрэбин. Кинилэр этэн эрэ биэрэбин. Табаларын билибэккэлиибин, например, тэҥ Такая хаан көйүк, хаан көйүк, инде барык, кайык, калик кади. Сирин бэйэн талаанды. Аа, бэйэм таламмы хайаам. Уонна бу көхтөөх буолаа дии, эдэр ыччат буолан билгэлэниир. Бу көҕөс да көҕөс саҕараллар. Кини оннук буолла, мин маннык буолуохтаахпын бэйэ-бэйэлэрин хайаан көхтөөхтүк хайыыбыт. Хамнас кытын үчүгэй да? Хамнас туох үчүгэй? Ыйахсан кэлэ турар. Ыйахсан кэлэ турар. Хамнаһытаан өссө продуктаҕа дейин. Это продукта бэйэн өлүүн вообще не бута босхо. Туох ханнаспыттан тутуллубат. Директорга барыта дьаһайарды. Ээ, туох барыта дьаһайар. Дьааллар, дьаал үчүгэй. Бэйэн эме табак улааппыт булан калганы билэр буллаҕа дии. Ата кыйахантан ол оннугар төрүөхпүтүн, туохпутун, табабытын илдьиллэр. Хас ахсааннаах таба баар имэн холобур? Төнтик күүс таба баар буолуохтаах. Бааска ахсаанына. Билигин тугутун эбилиннэҕэ. Балтараа төгүнчэ курдук буолар. Бу кэлэн тураллар да? А? Бу кэлэн тураллар барыта. Бу кэлэн тураллар. Тэтэрилли күүс эрэ буолла. Үс ылбыттар. Тэриллибит. Үс сыллааҕыта тэриллибит. Бастакы давай этэй тэриллэргэ диэр. 800 табан алабыт. Эбиллэн иһэр диэр. Эбиллэн иһэр. Онно аттааххыт. Аттар бааллар да онно. Аттар бааллар. Хылгы буолмай. Чаанай туохтар бааллар. Олохтоодон да Табалара кытта тэҥҥэ аттар. Өлөн аалбыт аттар. Бэччиэ дьаллар дити. Көдөрдөхтө төдүөн аалбыт аттар. Иккилэригэр, биирдэригэр аҕалабыт аттарбыт. Бээлэхтэ. Таманна кыстатан хайаа. Дойдуларга да биэллэрди. Дойдуларна аалабыт. Тугаайын дуга арахсыбатта батыһан. Матта күһүн ханна барагыт алгыы. Маттан күһүн алгыы аллара. Билет. Кыстыы диэбит ядылы. Аллара уйурда хиргеде. Та кыстыы диэбит ядылы. Дөсөөн диэн баар аллара. Онно кыстаабыт. Атаас аллара барыктаахпыт Татан хатаннаҕын аны даҕаны. Таманна оттама суокут хайдах хааччынагыт. Тахан да хатанарына. Туох хаддах көлө хаддах көлө көстөрүнэ. Быйыл массыынанан тиэммиппит. Былырыын, например, быраанынан тиэйбиппит. Уонча быраанынан почти. Хас биирдии уппутугар кэрийээлдэммит үөрэбит. Дьэ, күндү доҕоттор, манан айаммыт туһунан бастакы биэриибит түмүктэнэр, салгыытын кэтэһиҥ, өссө да элбэх хатыламмат түгэннэри көрдөрүөхпүт. Хоһуун уолаттардаах, хотуннардаах Амкындьа билиригэр көрсүөххэ диэри. Үтүөкээн үчүгэй сурахтыы Мин өйбөр өрүүтүн бииргэлэр Хайалар күндүл күөх хайалар Хайалар.